Diyos mahay naaga sa indugabos mga tugan. Maluhod po kita para sa Oratio Imperata laban sa COVID-19. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamha, mahirapon, asin maugayon. Minadulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisang sa muya, asin nagbawi nin mga buhay. Hinahagad niya mo unyan, lilingyanin pagkamuot, asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa hilang, asin kagadanan. Baguhaan sa mong paglaom, asin pakusugaan sa mong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ng bulong, asin mapundo ang pag-ulakit kaining helang. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giyakan sa imong mga kamot. Bendisyoni ang samuyang paghinguwa na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan samuyang salod. Nalugod man, maglingkod sa mga naghehelang na may mahusay na kaaraman, siring man pagkahirap. Tauhan sa inda ang maliksing pag-isip asin hawak, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit na marahay man tulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda. Tauwi ning kapahingaluan na daing kasagkuran, ang gabos na nagadan, asin ranga sa mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan, na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampas ang lugod ining krisis, huli kan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro. Asin magdarasato sa konbersyon, asin kabanalan. Inigabos inahagad niya mo, huli kay Jesucristong sa imong aki, na nabubuhay asin nagahadi. Kaiba mo asin kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, o banal na ina ni Diyos. Hare pagpabayai ang samuyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagad, danay na agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan nin mga naghehelang. Ipamibi mo kami. San Jose. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo San kami. Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautog, ang sa imong kabutan, na atamanon ang kinakban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salanghibo. Asin ngunyan, namamatian mina, ang padusang balik kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinakban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga ding kapatawaran kan samong mga kasaklan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayin mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo
sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibin mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibin mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibin mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa giraray, Diyos mahinaaga sa indugabos mga tugang. Ngunyan sa tuyang isinisilibrar, ani ka 19 Domingo ning taon sa ordinaryong panahon. Ang selebrasyon kan Eucharistia, iyo ang selebrasyon nin pagtubod, asin pagrumdom, kan pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Jesus. Kanuring pamanggi siya nagsabi, gibuhan nindo ini sa pagrumdom sa ko. Sa lambang pagselebrar niya to kan Eucharistia, dailang niya to inaako siya sa komunyon, kundi sa tuma naginigirumdom ang sa iyang pagligtas sa to. Sa pag-ako niya to sa iya sa Eucharistia, mapakusog manlugod kita sa pagbaklay, digdi sa daga. Ang buhay nin pagtubod, magdadara manlugod sa to nin pagkasararo. Asin lugod kita mamibigbidan bilang mga aki ni Diyos. Mabago man lugod kita kan sa iyang presensya. Asin mantang hinihiling niya to ang sa iyang hawak na sa tinapay. Madaraman lugod kita sa pagsabi na siya ang sakong kagurangnan, asin kagtubos. Isabay niya to sa Santa Misang ini ang minasunod na intensyones. Mga pasasalamat sa kagadan ni Jose Pinillos and family, ni Joe and Andy Adlaon, kan Carlos Alcantara and Apin family, ni Maria Cecilia Abella and family, ni Leonor Biguel, ni Daddy Chanson and family. Pasasalamat asin pag-umaw kay Nuestra Señora de Angustia, ni Winnie Balsita, asin pasasalamat ni Carmen Arengo. Espesyal intensyon sa kahagadan ni Virginia Martusi, Carlos Alcantara and Apin family, ni Francis and JC, ni Godofredo and Dumalaon family. Para man sa kapahingaluan kan kalag ni Froilan, sa kahagadan ni Rose B. Asupardo Cantara and family. Para kay Juan and Gloria, Pilar, Selvia and Antonio, Ruben, Hihino, Andrew Juanito, asin Miriam, sa kahagadan kan Asupardo, Cantara and family. Para kay Roy Randolph, ni Babylin Palangka and family. Para kay Yumeriano, kan Akindi family. Kay Berna, kan Bilyesa family. Kay Seriaco Jr., asin Gabos na Kalag, ni Daphne Garcia and family. Para kay Charlemagne Joseph, sa kahagadan ni Carlo Magno M. Diaz and family. Para kay Antonia, kan Dumopoy, Baliktar and Bibar family. Para kay Remedios, kan Mijona family. Para kay Amelio and Amelia, John and Mary Cesare, sa kahagadan kan Scott family. Para kay Leticia, kan Obido family. All Souls, ni Jose Pinillos and family. All Souls, kan Bogarolas family. Para kay Susan, ni Mr. and Mrs. Cesar Montañez and family. Para kay Celerino Jr., kan Bulan family. Para kay Francisco asin Los Viminda, sa kahagadan ni Vilma Almeida. Para kay Adelfa, Veronica, Ofelia asin Tersita, sa kahagadan kan Romero family. Para kay Sinel, kan Sibal family. Para kay Inocencio, sa kahagadan Attorney Edna Roa and family. Para kay Inocencio asin para sa Gabos na Kalag, ni Danilo Toledo. All Souls, sa kahagadan ni Ivan James Calios. All Souls, kan Calios Alcantara and Apin family. Para kay Estelito,
sa kahagadan ni Maria Cecilia Abella and family. All Souls sa kahagadan ni Maria Sheila Isip and family. Mga tugang, ang mamamayo po ang sa tuyang banal na misa, iyo si Reverend Father Juan Paulo B. Ricafort II. Matindugpan kabos, asin sarabay niyatong awiton, ang awit sa pagpuon. Pagkamot sa kamurangan, albanwan sa iya, diripon ngunyan. Umawon na sambahon, ang Diyos amang langit nun. Umawon awitan ang kagurangan, gabos na banwaan. Irogyaw sa bilog na kinabon, ang Diyos na paglalang. Ang Diyos na paglalang. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tangani na magkanigo kitang magserebrar kan mga banal na misteryo sa kapakumbabaan sa tuyang unya na akuon, asin pagsulusulan an sa tuyang mga kasalan. Gabos po kita masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ay pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang stong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maharap ka. Kagurangan, maharap ka. Kristo, maharap ka. Kristo, maharap ka. Kagurangan, maharap ka. Kagurangan, maharap ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat katulinongan, sa mga tao marahayan mo. Inoong amika, rinurbyang ika, sinasamba mika, pinakamuraway mika. Pinapasalamatan mika, pulikan na pula mo, kamurawayan.
Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kalangkaw. Yesu Kristo kaibagan, Espiritu Santo, sa kamurawayan ka Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kitang. Diyos na makakamahan sagkod paman, na sa pasabong kan Espiritu Santo, nangangahas kaming magapod sa ngaran na Ama, himuon mo sa puso umi ang Espiritu nin pagamponin mga aki, tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana, uli kay Yesu Kristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Sa mga oras na kita minasa yuma, ang Diyos minagibo nin paagi, tanganing tauan kita nin kusog, sa pagpadagos na pagsimbag sa iyang imbitasyon. Ini ang madadangog niyato sa satong enot na babasahon. Si Elias buot nang magsuko, alagad ang Diyos nagibo nin paagi, tangani siya magpadagos sa pagmisyon bilang propeta. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa, hali sa inot, hali sa libronin mga hadi. Kaidtong mga aldaw, si Elias naglakaw, sa lantad, sa laog ni sarong aldaw. Kansya uminabot as sinagtukaw, sa sirong kang kahoy na hunipero, naghagad siya na magadana. Kagurangnan ulay niya, tama na para sa sako, bawia ang sakuyang buhay. Huli tabako man akong arog kan sakong mga magurang. Naghigda siya as sinangiturog sa limpoy kang hunipero. Asin, uya, sarong anghel ning kagurangnan, nagduot sa iya as sinagsabi, bumangon ka asin magkakan. Nagimata siya asin niya unduman sa iyang pamayuhan ang sarong tinapay asin sarong basong tubig. Nagkakan siya asin nag-inom, dangan nangiturog giraray. Ang anghel ning kagurangnan nagbalik, dinutan siya asin sinabihan, bumangon ka asin magkakan. Harayo pa ang sa imong lalakawon. Siya buminangon, nagkakan asin nag-inom. Sa kusog kan tinapay na ito, naglakaw siya sa laog nin 40 aldaw, asin 40 banggi, sagkod na makaabot sa hurib sa bulod nin Diyos. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kapos na panahon, ansay iyang kaupawan, danay noya sa sakong uso, ang kagurang na ni pagugma, kan sakong kalan, ang mga mapakumbaba, mahimate asin mauugma. Sinhil nga nindo, taan kagurangnan marahayo. Ipagrukyaw niya tuan kagurangnan, buron yung na ipagrukyaw niya to, ang sahi
Diyos kong pagkatakot, ilinigtas ako. Namiti asin nga nindo, taan kagurang nan marahayon. Maghiling kamo sa saya, asin kamo maliwanag, dahil masubok ang sainong lalagon, ang dukha nagapod. Tinangog nin kagurang na siniligtas sa gabos na kaorasan. Namiti asin nga nindo, taan kagurang nan marahayon. Ananghel nin kagurang nan yaon sa palibot, kan mga paybot siya, asin sayang sinusuro. Namiti asin nga tamarahayon, ang kagurang nan maugma, ang minapahalaw sa iya. Namiti asin nga nindo, taan kagurang nan marahayon. Namiti asin nga nindo, taan kagurang nan marahayon. Sa bunyag, kita minarkahan kan tanda, kan pagiging aki kan Diyos, ang pagiging Kristiyano. Asin ang markang ini sa tong dinadara sa satong buhay. Iyo ini ang pagirumdom ni San Pablo sa to, sa ikaduwang babasahon, na ang tanda kan Espiritu, yaon sa to. Asin ini sa to na dapat parigunon, asin padabaon. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, dainindo pagpamundoon ang Espiritu Santo ni Diyos na nagmarka sa indo para sa aldaw nin sa indong kaligtasan. Dai kamo magkaigwaning kapaitan sa buot, dai mag-init ang sa indong dugo, dai magibo nin anuman na karatan, makipagkatuod, maging maheherakon, magpatinawad-tawadan, siring na kamo pinatawad nin Diyos, diyan ki Kristo. Kaya, arugo nindo ang Diyos, siring sa mga aki na sa iyang namumutan. Maglakaw kamo sa pagkamuot, siring ki Kristo na namuot sa to, asin ang sa diring buhay, idinusay huli sa to, bilang mahamot na dulot, asin atang sa Diyos. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpaan kabo sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ikaw kagurang nanandala na sinbuhay, ikaw ang katotohan. Buhay na daing kasakora ni tatao, sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo, kagurangnan.
Ang mga Hudiyo naggurumod-gumod laban sa iya, huli ta sinabi niya na siya ang tinapay na naghilig hali sa langit. Olay ninda, bakong iyo ni si Jesus na aki ni Jose, midbidtaan sa iyang ama asin ina, taadaw ta sinasabi niya, naghilig hali sa langit. Si Jesus nagsimbag, day kamo maggurumod-gumod, dainin makakadulok sako, kung day darahon ka nama na nagsugo sako, asin bubuhayon ko siya sa uring aldaw. Ang mga propeta na surat na sindagabos, magiging mga disipulos ng Diyos, ang naghihimati sa Ama, asin nakakanood, minadulok sako. Bakong hulit na mga may nakahiling sa Ama, dahil ibang nakakahiling sa Ama, kundi anhali sa Diyos. Totoong sinasabi ko sa indo, ang nagtutubod, igwanin buhay na daing kasagkoran. Ako ang tinapay nin buhay, an sa indong mga magurang nagakankan manaduman sa lantad, asin nagkagaradan. Yaon digdi ang tinapay na hali sa langit, an minakakan kaini, daina magagadan. Ako ang tinapay nin buhay na hali sa langit, an minakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. Ang tinapay na itatao ko, iyo an sa kuyang laman, tanganing mabuhay an kinaban. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Banwaan nin Diyos, mga tugang ko sa pagtubod, maray na aga po sa indugabos. Marhay na agaman po sa inyo. Satisfied na daw po kita mga tugang sa buhay ta. Satisfied na daw kita sa kung ano ang igwa kita, asin kung ano kita. Ang disposition mga tugang kanisarong taong satisfied, kontentado, maugma, assured sa iyang pagkabuhay, dahi nang hinahanap na ano paman. Kaya magayon na haputunan sa sarili-ta, satisfied na daw kita sa buhay ta, sa kung ano kita, asin kung ano anyaon sa tuya. Kung bako pa kitang satisfied, ano pa ang pigahanap ta sa buhay? Ano pa ang kaipuhan ta? Ano pa ang muyatang mangyari o mahaman sa buhay ta? Asin kung bako pa kitang satisfied, I think it is good for us to ask, is there anything in this life that can truly satisfy our hunger and our longing? Ano talaga ang maging kapanuan kan buhay kan tao? Sa intamako ko ang tunay asin totoong satisfaction sa buhay digdi sa daga. What are the things that can satisfy the desires and cravings of our existence? Sa intamahanap, asin sa intamako ko ang tunay na satisfaction. Siguro mga tugang, para sa iba sa tuya, mataram kita, Father, makukuha ko ang tunay na satisfaction sa kwarta. Aram mo nga, Father, pag igwa ka ng kwarta, gabos na bagay, mababakal mo. If you have the money, you can buy everything that you desire. You can buy everything that you want. You can buy everything that you like. You can possess anything that you want in this world. Tatama mananggad. Pag may kwarta ka, mahalin sa imong kahandalan. Takong igwa ka rin kwarta, dahil mo na po problemahon ang pagkakan na ilalag mo sa lamesa. Pag igwa ka rin kwarta, dahil mo po problemahon ang mga pambayad sa kuryente, pambayad sa tubig, asin sa iba pang mga bayadan. Kung igwa ka rin kwarta, dahil mo po problemahon ang panpisyon kan sa imong aki. Kaya pag may kwarta kita, ang iba sa tuya, mataram, satisfied na ako sa buhay. I can buy everything and I can have everything in this world, everything that this world can offer. Para man sa iba, mataram kita, satisfied kita, pag igwa kita nin poder.
nakukuatan satisfaction sa kapangyarihan o kaya sa poder. Tamataram kita, pag powerful ka, pwede mong gibuhon ang gabos na bagay. Pag powerful ka, pigsunod-sunod ka kan iba. Saro mong tataramon, igwang masunod sa imo. Kaya pag mati mo, garo ka man Diyos. Tamay poder ka, kaya mong gibuhon ang gabos. Sa saro mong tinaram, kaya mong mahimo ang anuman na sa imong gustuhon. If you are powerful, then you can manipulate everything and everyone according to your whims, according to your will. You can do whatever you like to satisfy your personal desire. Ikatulo, pwede tang sabihon na iba sa tuya, nahanap ang satisfaction sa pagiging sikat. Fame is the measurement of the satisfaction of this world. As in pagminsan, dyan tayo nahanap. We are satisfied when we are recognized. We are satisfied when everyone is praising us and clapping their hands to give us honor. Sisay man ang God, anhabo kay apresyasyon. Sisay ang habo nin afirmasyon. Sisay ang habo na nirecognize kan kadaklan. Sisay ang habo na pagtatauan ng pribilehiyo. Kaya kadaklan na bes, nahanap ta ang satisfaction sa pagiging sikat o kaya sa pagiging bistado. Alagad mga tugang, kung sa tuyang pag-urop-huropan, ang kwarta, ang pudero, ang kapangyarihan, ang pagiging sikat, ang mga bagay na ini bako permanente, ang mga bagay na ini temporal, ang mga bagay na ini agiman sana. Ang kwarta nauubos, ang pudero, ang kapangyarihan na agaw, ang kasikatan nawara. Now, if these things are to perish, sa inta pa makukuha ang tunay na satisfaction. Kung ang mga bagay na inawara, sarosanan mo't sabihon kaiyan, na ang dissatisfaction kan tawo nung kang mawara. Our cravings and our desires will never perish, kundi sa mga bagay na ini nakaangkla o ining mga bagay na ini ang nagiging pundasyon kan sa tuyang eksistensya. Sabi tangani ang mga bagay na ini nawara as napapara, ang mga bagay na ini temporal, agi man sana, bako permanente. Kaya, ang cravings kang tawo, ang desire kang tawo, nung kang mawara, asin nung kang mapapara. Kaya, mahapot giraray kita, sa inta pa makukuha, ang tunay na satisfaction. Sa Ebanghelyo ngayon mga tugang, inisarong pagpadagos kan Ebanghelyo kanakaaging Domingo. Asin sa Ebanghelyo sa ngunyan, padagos na ini-explicar ni Kristo, na ang tunay na satisfaction sa buhay, makukuata, dahing iba, kundi sa iya. Sa Ebanghelyo sa ngunyan mga tugang, malinaw ang ipinapaabot na mensahe kan sa tuyang kagurangnan. Ako ang tinapay nin buhay. Ako ang tinapay nin buhay na hali sa langit. Ang minakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. Ang tinapay na itatao ko, iyo ang sakuyang laman, tanganing mabuhay ang kinaban. Sa madaling sabi mga tugang, ipinapaabot sa tuya kan kagurangnan, na ang mga bagay kan kinaaban, totoo, mawawara asin mapapara, alagad siya, nung kang mawawara asin nung kang mapapara. Ang itatao niya sa tuya, bako saan ang mga bagay na temporal, alagad ang mga bagay na nagdadanay. Ang itatao niya sa tuya, iyo mismo ang sa tuyang magiging instrumento asin dalan, tangani na makamtanta ang buhay na daing kasagkoran. Kaya kung aakon ta si Kristo, ang balaog kay ni sa tuya, daing iba, kundi buhay na daing kasagkoran, asin buhay nin pakisumaro sa iya. Kaya mga tugang, an hanapon talugod sa tuyang pagkabuhay o an tuyang iprioridad, bako ang mga bagay na kinabanon, kundi hanapon tamo na sa buhay ta, ang mga buhay na langit nun. Ang buhay na kinabanon nagpapara,
alagad ang buhay na langit nun, nagdadanay sagkod paman. Asin sa intay ni mga kukua, dahing iba, kundi kay Kristo na sa tuyang kagurangnan. Kaya lugod mga tugang, an sa tuyang kagurangnan, iyo lugod an maging tinapay kan buhay ta, kan ural daw tang pagkabuhay. Makuata lugod an tunay na kusog kay Kristo. Makuata lugod ang tunay na pagtalubo, makuata lugod ang tunay na pagyabong kan buhay ta sa satuyang kagurangnan. Kaya po bagangani isabi kaiyan, seek ye first the kingdom of God and everything else will follow. Hanapon tamo na ang mga bagay na langit nun sa buhay, taan gabos na bagay isusunod na sana. Thus, we should always prioritize Jesus. We should always prioritize the things that are heavenly. We should always prioritize the things that will nourish our souls. Because at the end of the day, my dear friends, ang sa tuyang mga kalag, ay ang pinaka-importanting bagay manungod sa tuyang being, manungod sa satuyang pagkatawo. Sa buhay ta mga tugang lugod, mahiling ta ang tunay na imbitasyon ni Kristo na iyo talugod ang sunodon. Tako nagmamaot kita kan buhay ni daing kasagkoran, day kita mga tugang na ibang pagkakwaan kan mga bagay tangani na mahimo uta ini kundi si Kristo. Kaya ano ang suyang dapat nagibuhon? We should always obey and follow the words of Jesus, His teachings, and at the same time, we should always put it out in our day-to-day life. Mahapot kita, ano ang buhay ni Kristo? Ano ang mga bagay na kaipon tangilag sa buhay ta, tangani na makamtanta ang buhay na daing kasagkoran? Asin sa simpleng pagtara mga tugang, ang buhay ni Kristo. Enot sa gabos, it is a life of sacrificial love. It is a life of selfless service. It is a life of forgiving. Ikadua, the life of Jesus is no other than a life of truth. It is no other than a life of holiness, a life of purity. And finally, the life of Jesus is no other than a life of obedience and trust. Asin sa buhay ng mga tugang, lugod ini maging mga presente. Sa satuyang oral na pagkabuhay lugod, mahiling man ang satuyang pagsakripisyo na inuugotan din iba kundi ang pagkamuot. Tan satuyang hinihimo sa buhay ta, kung hinihiling ta sana na mga trabaho, kung sa tuyang mga ginigibo sa buhay ta, hinihiling ta sana na pagtangasin pantakan sa tuyang existensya, sayang. Pero lugod ang mga bagay na ginigibo ta, hinihiling tang sakripisyo na inuugotan pagkamuot, tangani ng tuyang pagmaigot, pirming yaon. Kaya nga ni ang kasunod kaini, ang pinailing tuya ni Kristo, ang sa iyong pagkabuhay is an act of selfless service. Tangani na mas mag-ihararom sa tuya, ang tunay na kahulugan kan pagkamuot, na ang pagkamuot na ekspresar sa paglingkod, ang pagkamuot na ekspresar sa paay kan pagdusay kan sa dirita para sa karahayan kan iba. Ikadua, sabi ta kaya ng buhay ni Kristo, buhay nin kabanalan, buhay nin katotoohan, buhay nin kabinian. Asin iyuman ni mga tugang ang imbitasyon sa ural lutang pagkabuhay, na lugod sa paagi kan kataramo ni Kristo, sa paagi kan pagkuyog asin pagsunod ta, kan sa iyang mga katukduan, madaraman lugod kita kaini sa buhay na banal, sa buhay na mabini, sa buhay nin kabinian. Asin iyo gayon ni mga tugang, ang dakulang imbitasyon sa tuya sa ngunyan, nalugod, yaon sa tuyaan kamakwotan, na mabuhay susog sa kabanalan na ipinahiling ni Kristo, na mabuhay susog sa kamakwotan kan Diyos. Bako sa diritang kamakwotan o sa diritang kagustuhan, kundi ang kagustuhan kan mahal na Diyos, na madara sa tuya sa buhay na banal. Asin panghudyan, lugod ang pagkabuhay ta, maging refleksyon asin manifestasyon kan pagkuyog asin pagsunod ni Kristo kan kabuutan kan sa iyang Ama. Ang pagkabuhay tulugod,
maging refleksyon as in manifestasyon kan pagpairarom sa kabutan kan mahal na Dios. Sa pagpairarom ta ka sa kabutan kan mahal na Dios, dan taman mapahiling an situyang pagtitiwala, an hararom na pagtubod niya to asin siring man, an dayupot na pagsarig ta sa mahal na Dios. Kaya lugod mga tugang, an mga bagay na ini, magsarumsom sa satuyang oral daw na pagkabuhay, tan mga bagay na ini, iyo an suyang maging hagyanan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Day talugod pagparahanapon, an kaugmahan na itinataukan kinaban, day talugod mahanap an satisfaction sa mga bagay na ipinapahiling as ipinapamati kan kinaban, kundi mahanap talugod ang tunay na satisfaction, ang tunay na seguridad, ang tunay na kaugmahan kay Kristo. Tasabi ta nga ni kan mga tugang, pag si Jesus yaon sa buhay ta, sigurado, dahil na kitang hahanapon pang iba. Amen. Amen. Pindog natin. Matindog na po kita, asin sa dabay tang ipahayag, an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako. Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dain nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dail linalang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nanitawo, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilunubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagdagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Diyos Ama, tinatabangan mo ang mga naglalakaw sa tahaw nin kadikluman asin pagtios sa tahaw kan samuyang mga kasakitan. Hari kami pabayai, alagad maghidali sa pagsurog sa samo, an simbag sa lambang pagarang, kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami, para sa simbahan sa bilog na kinaban, nalugod siya maging tanda nin paglaom asin pagtubod, sa tahaw nin kasakitan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Para sa mga naglilingkod sa gobyerno, natawan lugod ninda nin urog na pagmangno, ang mga nagtiteos na miyembro kang komunidad. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Para sa mga nasasakitan, naghehelang, asin nariribungan, na maging masarig lugod sinda sa pamibi, asin paglaom, sa tahaw ng kahorasaan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Para sa to na uya digdi, na kita maging lugod maimbod sa pamibi, asin paglaom. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyugaan pamibikan sa imong banwaan, mamatean milugodan sa imong danay na pagkamuot, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Banwa na
Magpamibi ikaw mga tugang tanganan sa ko sinan sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot. Para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugaying ako ang mga atang kan sa imong simbahan, na sa pagkaherak winaras mo ang mga idudulot, asin mapangyaring gibuha na maging misteryo kan sa muyang kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas minan sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamahan rin kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Makangangalas ang gibo niyang ini, huli kan misteryo Pascual, nahali sa kasaalan na sinasakal kan kagadanan, maapod kami sa kamurawayan na ini, nangunyan masabi kaming lahing pinili, hading pagkapadi nasyon na banal, banwaan na sinadiri, asin ipagbareta mi minsan saen ang makabagsikan mo, ika na nag-apod sa mo halos sa kadikluman, pasiring sa makangalas mong liwanag, kaya kaiba kan mga angeles na arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit noon na hukbo, nag-aawit kami kang himno kan sa imong kamrawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggaran banal, borabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ambon ka na sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo ka na sa mong kagurangnan, na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuaning tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magakan kaini, kaini na sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan manin kalisin giraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyong mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis ka na sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulusan para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ikaw, maagaton.
Kaya kami ni nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tangani malabas mo siya sa pagkamuot, kay baka na sa mong Santo Papa si Francisco, asin ka na sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ano sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag ka na sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virgen na akan Diyos, kan mga banal na apostoles and gabos santos, na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanago maging kahiras kan buhay na isagkoran, mag-omaw sa magpumraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos sa kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan na sa mga aldaw nyamoan katuninongan, tanganin kami natabangan ka na sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong ka na sa mga paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imo Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ano sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, harapagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod ka na sa imong simbahan, asin papagkanigua,
na siya mapatunino asin magkabunyog susog sa imong kabutan, ikanan nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatanrauhan kamo kan katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang ginawan, kahirapi kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang ginawan, kahirapi kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginawan, tawi kami ning katulinongan. Matugang uya ang kordero kan Dios, uya siya na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban. Paladan kita na inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.